Christine? Christine? Wi. Twa sa? E, to pa kone twa? Signal sa. Mwa, mo tann sa soufle sa armonika la, mo fini kone twa sa. Wi. Mo bizin kriye depi ek sien matin. Asize, mo vini. Ena let pou twa la. Pou mwa? Apre, kan to let, mo pa konn to let to drwa dimoun, sa, kan to drwa dimoun let. Donn to ladres pou twa, pa donn mo ladres. Be fakter la pa kone tou sa zour li vinn kit let kot mwa la? Non, akoz li kone li de kouzinn sek, bann let ki inportan ki vinn, kifer bann let bon zafer pa vinn kot mwa? Me samem. Mo sir samem sa. Li kone nou de kouzinn sek, lakoz sa li vini. Li pa kapav red koumsa, ena kiksoz la, hein. Mo gete. Petet la, li fer twa signe avan to pran sa. Kouma li signe mwa? Mo li pran li. Li dormi la. E, li dormi sa. Wi, mo pe pratike la. Kan sa li vini, fek? Fek sa? Wi, li pase 10 er gramatin. Sa enn kou. Li pe dormi. Dan gran somey, kouzinn. Wi, li pe dormi plis bien la ankor la. Kone mem ki ete sa. Dimoun sa ler la ankor pe dormi. Demann pou twa mem. Ki ete sa, kouzinn? Travay ditou. Kouzinn? Ki ete sa? Get enn kou, mo pa kone ki ete sa. E sa pa, to pa kas, to pa konn ki to kas let to pe la. Mo pa kone. To pa konn to kas let la? Pa kone ki ete sa. Atansion, gagn travay. Ah bon, sa kas let, les to mari gete avan. Non, bizin gete. Bizin gete, to pa kone ki soz. Ah! Traka zame fini. Traka zame fini, kouzinn. Ala traka zame fini? Ki arive? Ala traka zame fini. Pa dir mwa la. Al met sa anba so lorye. Gagn lapey? Al met lapey. Depans so kas lapey, ale. Li dwa. Ayo. Li dwa la. Li dwa kisannla, li dwa? Li dwa laboutik. Konbien? Gete, met tou an detay lor la la. Mo pa kone, mo pa kone, kouzinn. Mo pa pas lakour mwa, hein? Li mete lor la la. Kouma ki pa laba, kouma ti zafer dimoun mem. Eh, ki met ladan? Tou detay mwa la, kouzinn, akoz bwat diber, to mari ki pou al ferme la. Li pran bwat diber. Bien dousman, eh, bien dousman, vwazin bizin konn mo zafer la. Bien dousman. Wi. Ah, ayo sa. Eski sa li finn pran sa? Ki li pran, to pe dir. Me to pa servi sa, to pa kapav pran komision, bann komision ki to pa servi isi. Hein? Pa kone. Kapav li pran, li al manze, sipa ki. Me dir enn fwa, to nek pe koze, to nek pe. Mo pa fatig matin la, sa ma ramas sa. Ayo, les li. Donn li, donn li. Li get so zafer, li. Li pa pou twa sa, li pou to mari, ha. Les li ale. Get so zafer, li. Wi. Ale, koze. Ki arive, to dir mwa? Ki arive? Bon, ti atann, kouma dir depi gramatin mo'nn leve la. Mo latet anbriye. Mo latet bien, bien anbriye depi gramatin. Mo'nn sorti. Mo fini pey delo, mo fini pey lalimier. Mo vini, mo'nn fatige, mo rant dan enn snack. Mo rant dan enn snack. Mo dir li koumsa, donn mwa minn frir. Li dir mwa, minn frir pena. Pena, mo pena legim. Mo dir li, be korek, be les li. Mo sorti, mo vini, mo dir li, be ki ou ena? Mo dan snack, li dir mwa, ena boulet. Wi. Boulet so, mo pran bol sink, bol sis, manze, va, mo met so laviann, so pwason, tou. Pe manze. Enn misie vini, apre enn ti moman, lerla mo trouv li pe asize, pe manz enn minn bwi. Me li pe fer, kouma to trouv sa, twa? Me li fer to pena minn, sa kouma li dir la pe manz minn, li manz minn bwi. Me la, la mem, mo leve, mo poz mo boulet, mo ale, mo dir li, ou pa dir mwa pena minn frir la? Li dir mwa, non, be pa ti ena legim pou met ladan, minn la ti ena, pena legim pou met. Tia, ou ti dir mwa. Wi. Non, mo ti dir, ou la, la fer enn minn bwi pou mwa. Mo dir, sa fini mem la, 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 la. Fini sa kou la, mo dir, mo pas kot mo dis, maryaz pa pe vini la. Wi. Mo dir, mo al pran. Ayo, mo dir li koumsa. Ey, mo linz kote? Inn fini pare, wi, mo pe tir kas pou donn li. Li dir mwa, be ou pa'nn dir mwa le 28? Mo dir li, be wi, be le 28. Be le 28, ah. Li dir mwa, be ou pa'nn dir mwa le 28 sa mwa la. Ou dir mwa, mo ti krwar le 28 lot mwa. Be sa, li vinn pa, to fer kat le 28, ki le 28? Mo dir, atann, re, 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 la, mo bizin met vie linz, mo ale la, mo bann vie linz. To pe koz dan restoran, to pe koz maryaz, to pe koz tousala. Terib, kouzinn, terib, terib, terib. Mwa, si mo gagn laont dan restoran. Pa laont. Sa kouma pe pli klere, to fek aste sa soulie la, kouzinn? E, atann, kan to lizie gagn katarak, touletan mo vinn kot twa sa pie la, dan pa twa pie la. To remet enn pie ti sorti ladan. Non, zame. Bien zoli. To kone kifer mete sa? Non. Touletan nou dir latelevizion, dan radio, met bann linz vizib dan nwar, kapav trouv twa. Ah. Sa pie la, kouma kot mo ete, li ena kat fwa tap lor la. Me sa pa vizib la, kouzinn? To lame vizib. Zis lame la. Hein, zis sa? Wi, kafar trap lorey klere. Wi. Wi, mo rant dan restoran, pas komann. Wi. Petet mo swazir manze. Aster la, mo pe get dan liv la. Wi. Li met poul masala, wi, poul rougay, wi, poul kanel zirof, tou kalite variete poul. Wi. Aster mo trouv poul a la Mercedes. Poul a la kwa? Mercedes. A la, me se kwa sa? Mo pa kone, mwa. Letan mo pe vini, pe pas komann sink kou la. Wi. Mo kalkile, mo manze masala, mo manze kanel zirof, mo manze tou, tou, tou mo manze. Wi. Pa ki pas dan mwa, mo dir li koumsa, donn mwa sa lot la, lot la rar. Zame mo tann sa non. Poul Mercedes la. Wi. Ah, hein. Aster letan fini vinn servi sink kou la. Mo trouv li mem zafer poul ki nou abitie frikase poul sink kou la inn vini. Mo kriye garson la, mo dir, "Ou la? Ou donn mwa poul a la Mercedes sink kou la. Mem poul ki mo abitie manze kot mwa." Be ler la. Li dir mwa, "Non, sa poul la, ou kone, ti fer aksidan avek enn loto Mercedes sa. Me nou apel, akoz sa nou apel li poul a la Mercedes." Ti a mwa enn kou, petet. Wi. Ler la, to osi to koumans lot lespri kabose ankor, tou seki to, zot swiv sa, to osi to swiv parey. Mo pa kone, me parfwa nou anbet, abrit twa. Ayo, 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 ayo. Wi, kouzinn. Deni, atann, to koze. To koze pou to mem, to nek ale pata, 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 koze, koze, koze. Sa bann ti petar surf la, twa. Petar surf. Atann, mo koze ek twa. Sa, Deni, Deni. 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 Wi. Pou fer twa par. Dan tou bann fineray, li ale, li. Wi. Kifer li ale? Dir mwa kifer. Pou zwe. Non. Hein. Pou zwe, enn, li kontan kan fini pa dir pou diab la. Wi. Li kontan ale, li. Li ale, li ale. Lerla li rantre, kouma pe fini, li al pous diab. Ah, kan lanterman fini, li. Wi, kan lanterman fini, ki li ale. Wi. Li al kot pe pous diab la, la. Konpran? Li pe rantre la, la pa pe tape la. Wi. Li dir, "Mama," li vini tap to ledo la, li krwar li pou gagn enn zafer, li dir, "Mo dir ar ou, sa ki ti enn bon misie sa, hein, sa ti enn zafer, be bann la pa, wi, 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 ou konn li, wi, si, vit pou li osi." Wi. Be la, dernie li inn ale la, la. Li al tase. Ki fer? Be kouma li ale, li dir koumsa, "Sa ki ti enn bon boug sa, mo dir ar ou, hein, mo gagn sagrin, hein, fer larm krokodil tou." Li al gete enn madam ki inn ale. Wi. Madam, si bien, madam, kouma ou pe dir enn bon? Wi, frode. Dir ar ou. Fini, pe pa kapav frode nanye, enn sel kou, li vir so figir, li ale. Madam dir li, "Ou vinn bat bis isi." Ayo. Wi, ki to ti pe koze, kouzinn, apre? Wi, mo al koup twa, mo isi, mo al elve. Mo ti imazine. Wi, ale koze. Ena vinn ankor la. Ena ler mo tous, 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 ale, la mo trouv lakoste. Me ki to pou fer? Wi, kouzinn. Apropo, la, bann la, vremem la, se sa lamoustik, laboutik la. Mo pe dir, mo pa bizin aste lamoustik. Kifer? Eta, mo isi, to pe dir san lamoustik. Mwa, mo pe dir twa, enn nwit mo pa'nn dormi, kouzinn. Sa kalite moustik inn ranpli andan la. Mo ti ena lakrem pase. Wi. Mo pena, mo al rode, pena. Sa kou la mo ti ena sandal. Pena, kouzinn. Mo ti ena enn zafer, sa kou la mo dir, mo fini fer enn ti soz, mo dir, mo al rod enn bout papie pou alime, tousala, fer inpe lafime. Pena papie ditou pou lekouma mo rode, mo dan gran somey. Mo dir, ta mo dir partou, tousala, tousala. Pa fer gaspiy larzan. Tousala, tousala, get bos la. Wi. Depi avantier sa, gete. Ah, get la. Ah, get la, get la osi. Wi. Fasil sa. To pe gaspiy to larzan. Ah, get la osi. Wi. Sa bann larzan ki to finn aste la. Sa bann larzan ki to finn aste pou aste bann zafer la. Donn mwa li. Wi. Donn mwa li. Kifer? Donn mwa li, mo fer taret, mo fer moustik arete pik twa. Sey sa. Kouma? Mwa, mo arete aste sa moustik, mwa. Kifer? Lete, liver, ni sandal, ni spray, ni ventilater. Ah, spray isi, tou mo ti ena, wi. Ni ventilater isi, non. Me kouma to fer, kouzinn? Kouma to fer? Pa kapav koz sa pou dimoun, laboutik isi gagn so lavi. Wi, wi. Wi. Koz dousman. Ouver to lafnet aswar. Ouver lafnet aswar? Wi. Wi. Ouver lafnet aswar? Wi. Ouver lafnet aswar? Wi. Non. Non, sa boug la pa kone ki li pe gagn, li pe lev lame koumsa. Ouver to lafnet. Wi. Ouver to lafnet aswar. Wi, wi. Me ah, mo ouver lafnet aswar, lerla mo al dormi. Wi. Lerla tou moustik pa rant ar mwa. Tou sa bann lespri kabose twa, kouzinn. Ouver to laport isi. Sa kou la, les lafnet ouver, les laport osi ouver. Wi, toultan mo fer sa. Kan to fini ouver to laport, ouver to lafnet la. Wi. Ki arive? Bien, ta moustik pou ranpli andan. Ah, sa mem. To nek ferm to lafnet apre. Hein? To ferm to laport, to vinn dormi lor sofa la, twa. Ah bon? Tou moustik pou res dan lakaz, twa to dormi deor, enn moustik pa pou ena deor. Eh, ta sot la, eh, sa to gete. Kouma pe dir sa? Toultan to bann lespri kabose, twa. Mwa, si mo koumans enn gran soz, mo pe ekout to mem. Seye, nek ferm tou la, la pou reste. Koumans to lespri pou twa, hein? Donn to mari. Donn to bann lespri. Je vois la vie en rose. C'est toi de vivre ma vie. C'est bon. Ça fait un, deux, trois, quatre. Le 26 et 27. Skel? Mario? Voilà. Zot inn ale, zot inn ale. Sa kouzinn, aret fer bizin koumsa de twa, ki to pe fer repetision aster la? Pa aster ki pou ena festival du riz. Pa aster sa. To ya kouzinn. Hein, to pou ale to isi, Sesel. To fer repetision depi aster la. Kouzinn, pou explik twa mo la. Kouzinn. Mo la maryaz kot Soubati. To pe tann mwa ki mo dir twa, kouzinn? Koz bien! Pe koz bien la. Mo pe toultan de, kouzinn. Un, deux, trois. Kouzinn! Ki to pe riye, kouzinn? Koz bien! Dimoun pou panse fer to gagn soz la. Nou de kouzinn sek nou. Wi. To normal la, kouzinn? Kouzinn, les mo bat twa. Ayo. Nou de kouzinn sek nou. Ki inn ariv twa? Fer mwa konpran ki inn ariv twa la. Sal maryaz. Wi, to dir mwa trwa fwa, to dir mwa sa la. Bon la. Ah, maryaz. Ki kot twa la? Asiz kot to kouzinn. Me ki inn arive? Mo al maryaz kot Soubati. Wi. So dernie tifi marye. Wi, mo kone. Be mo al. Mo pa kone sa li. Wi. To kone mo pa bwar, mwa. Wi. Mo al bwar enn zi doranz. Wi. Mo pran trwa ver, mo al fer kouma. Ki to bwar zi doranz, to vinn koumsa la? Me trwa ver. E la, mwa, mo bwar kat, sink enn zourne, mo bwar sa, mo pa gagn nanye, to, to gagn li. Yo, ver la, li ena disik, toutsou. Toutsou. Wi. Wi, se enn bout la, inn pike. Wi. Koktel, koktel, koktel apel sa. Se mwa, kouzinn. Hein. Mo pa'nn bwar lalkol, kouzinn. Mo ti atann zi doranz, to rode, to kas, to pa pou gagn sa, kouzinn. Mo bwar kat zi doranz, kouzinn, kot se la 100 dimoun. Mo pe trouv 500, kouzinn. Ayo. Kouzinn. Mo sante laba, kouzinn. Mo sante. Kouma to sante la, kouzinn? Ah, kot to pe ale? Kraz masala, kraz to masala, bel baba. To ros kari. To mari sexy. Eh, ki to dir? To fier to kouzinn? Atann, mo sers to mari laba, mo vinn. Mersi. Ayo. Apre, kan to pa kapav dimande, kan to pa kapav dimande ki to pou bwar, ki to pa pou bwar. Asiz twa, ta. Kouzinn, to kontan to kouzinn? Mo kontan, mo kontan twa parey, mo kontan mwa. Asiz twa. Nou de kouzinn sek. Wi, sek, asiz twa. Nou de kouzinn sek, asiz, mama. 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 Ale, asiz twa. Ayo. Koze. Koze. Nek ki to al bwar, dimande, nek dimande, nek trouve, nek kap. Zi doranz, kouzinn. Ala li la, get kot to arive la. Trwa. Kan to al laba, marke lor la sa, san alkol, sa, ena. Mo pa dimande. Ena, pena. Me sa zi doranz la, kouzinn. To pou rode, to pou gagn sa. To pou gagn, kouzinn. Mo pou marse la osi, mersi. Mo, sa kate mo to ete la la, pa pou trouve sa isi. Moi, je vois la vie en rose. Sa pe sante, to fier de mwa, non? Wi. Wi, pe fer repetision. Wi, pa gagn laont la. Sa, sa. Me ki to gagn laont, nou pa de kouzinn. Hey! Grate la, hein? Hey, ki twa? To res mo kouzinn? Ki twa? La. Wi. Wi, li pe fer repetision. Wi. To pa vinn ti tali kouzinn? Mo vini, mwa. Mo vini kareman anform. Ou pa kone kouma trouve li, li zwenn so gro-gro. E bann la ti rod sa laba, kouzinn. Wi. Kouzinn. Mwa, zot de kouzinn sek. Zot inseparab. Wi. Eta, vini, vini, alon, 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 vini. Vini. La, kalm-twa la. Eh, kouzinn. Eh. Selman, dir seki to dir. Wi, to pe kraz mwa la, atann, la. Eh, kouzinn. Les twa la. Wi, la. Kouzinn. Eh. Larout ki nou fer, kouzinn, se vreman petan, petan. Ekoute, ekoute. Larout nou fer, ki to dir, petan, pa petan? Petan, kanon tou. Koze tou, wi. Koze, koze. Ah, yo. Mo perdi laparol, mo pa kone ki pou dir, ki pa pou dir, twa la. To fier de mwa. To fier de mwa. To fier de twa. Mwa, to sonze, mo pe vini la, nene ouver la. Mo pe vini explik twa. Kote linet mo mete? Hein? Kote linet mo mete? Dan lamous kouri. Dalida. Wi, Dalida. Si tu m'aimes, dis-moi si tu m'aimes. Ata. Wi, wi, mo pe vini, nene ouver la, kouzinn. Ki'nn arive? Explik. Sa, mo pe vini dir twa kouma ti baba, mo lage ti baba ankor enn kou la. To zwenn li? Bann la pe dir mwa, sa, mo aste enn soson pou li met dan lipie, akoz pe fer fre la. Wi. Wi. Kat soson linn perdi. Kat soson, mo donn li soson, met dan lipie la. Perdi. Se perdi. Wi, to pou pran sa, me mete soson, mete. Wi. Pa pou rantre sa, mo lipie ek to lipie pa parey. Koze, kouzinn, koze. La, mo fek met lor zournal la. Wi. Mo pe donn konsey, mo pe donn bann konsey kouma pou pa perdi bann soson dan lipie. Ki bizin fer? Voler, kouzinn. Pena voler, li tonbe sa, kan bann zanfan mete dan lipie. Wi. Kan mama pe pran zot la, li tonbe, pa trouve dan bis, parfwa bann la krose la, enn sel kote, pa tou lot kote. Hein. Kouma pou fer pou pa perdi? Li fasil sa. Tou dimoun ki ena, tou bann ti zanfan pena baba? Wi. Ena pena? Ena. Nek dir tou bann mama la, bann mama zanfan la la. Wi. Pran nimero telefonn, met dan soson la andan. Li met nimero telefonn la? Wi, pran nimero telefonn mama la, wi, sa papa la. Met andan ladan. Met to nimero, mete. Wi. Mami Queen. Ala li la. Wi. Mwa, enn zour sa tonbe, enn dimoun inn ramas li par la, par la. Wi. Telefonn dimoun la, li dir, mo ramas ou soson la, la osi, me. Pena nimero telefonn. Nimero telefonn, fasil. Kouzinn, mo krwar mo vinn dormi kot twa zordi. Nana. Non, non. Mo dormi la lor sofa. Wi. Mo dormi lor sofa, vinn fer tapaz lakaz la. Wi. To pa'nn vinn, kifer to pa'nn vinn dan maryaz? Kouzinn. Enn sel mo pa'nn vini. To'nn fek donn enn astis ki manier pou soson pa perdi. Wi. Ki bizin fer pou mo kas pa perdi, kouzinn? To kas? Mete labank. Si li perdi isi, bann la redonn twa, ranbours twa. Samem tou? Wi, fale ki met anba matla, fale ki pran dife, tou to kas brile la. Ou sa ki domaze, mo ramas li pou twa. Kouzinn, to pou manze, mo ti enn tigit manze. Kot to pe ale, si twa la, to pa kot mwa la. Atann. Repoz inpe lakaz lazourne la. Atann. To vini. Twa, kouzinn, atann. Nou de kouzinn sek nou. Nou de kouzinn sek. E sa ta. Nou dans enn sega, kouzinn. Al andan. Mo kriye li, ne? Nou dans enn sega. Mo dans sega, mo dans sega, pena lamizik, mwa. Ki sa va konn mwa depi de klas? Mwa piti Zan Robert Kok Deras. Ayo. Mo Nina, mo Nina. Mo ti fer lespri pa vini zordi la, hein? Asiz twa, mwa get manze pou twa. Ale. Asiz twa. Asiz twa, kouzinn. Solidarite la, mo get manze. Kouzinn. Hein? Zame to bwar zi doranz, kouzinn. Bwar sa ki pa bwar. Kouzinn. Twa ki pa'nn bwar lot zafer la, twa. Non, dan zi doranz. Bwar sa. Li fer twa tro koze, kouzinn. Manti. Kouzinn. Nou dir bizin lavitaminn C, li bon pou bwar. Kouzinn, wi. Bwar zi doranz, mo konsey twa, bwar zi doranz. Mo bwar zi doranz. Seki to pe dir la, disik la, mo bwar sa la, ki met disik o rebo ver, pa ki. Kouzinn, zi doranz fer twa bliye traka. Atann, mo, to pou manze, kouzinn? Kouzinn. To fatige, mo ase problem dan mo latet. Ay, to pe ale. To pa reponn, kouzinn. Ay. Ayo! Kouzinn! Wi? Vinn enn fwa! Atann, vini, vinn enn fwa, vinn enn fwa, vinn enn fwa. E, al met sa dan lakwizinn laba. E, pa to sagrin, mo ti amenn dibwa sek pou mwa. Kote, pa bwit sa. Ein. Me al met dan lakwizinn laba. Mo amenn smet pou twa la. Ein? Smet. Kiete sa? Atann, to trouve la. Vinn, vinn, vinn la, to averti. Sa kiete sa? Ki pe, al met dan lakwizinn, mo dir twa. Ayo, met dan lakwizinn. Ein. Ouh. Ki arive, me kot to al rod dibwa? E ta kouzinn, selman to bien zovial, to al rod dibwa pou mwa, ta. Ein, to bien zanti selman. Ki dibwa? Ein. Sa pa fini parey? Kiete sa? E ta ki koko to al ramase, ki kouma li tir so lalang fer dimoun per sa zistwar la. Pa per la, ki fer dimoun, ta, ta. Al pran fout sa dan lakwizinn. Li bon la, sinem. Sa zoli, mo pa le, mo pa le sa, mo pa kapav. Mo pa kontan li, mo pa kone. Pa kapav pale de ta, soli, to pa trouve ki dekor to lakaz inpe? Non, met kot twa, ki fer to pa met kot twa? Ah, isi, li pe ale, al diskite. To deza met kot twa, to vinn met kot mwa? Non. Ayo, kouma asize la, mo asize la, mo asize la. Gete kot to anvi asize, asize. Ayo. Li bon la. Li bon, li bon, asize. Hey, to pa kone twa, mo donn twa nouvel. Mo donn twa nouvel. Istwar. Istwar? Wi. Wi? To kone depi linn marye la, pena larzan pou al pran komision. Zougader, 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 dernie degre. Zougader? Zougader, dernie degre. Mo tann mesaz, ta to bien la. Ki arive? Wi, depi kouma an pasan, te pe koz zougader. Kouzinn, mo isi parey kouma twa la, mo vinn rod enn ti kas pou ede twa la. Non, mo pena, mo pena, pa koz kas. Se pa kanmem tann mwa ki mo, konbien mo pe dimande, telman to pena. Me mo pena. 1 roupi to pena, 1 roupi. Non, mo pena. 1 roupi si to pena? Non, mo pena kot mo ete, mo tang net la. Mo bien, bien tang la, kot mo ete. Ah, kap fer segon, ta, ta, ta. Ki'nn arive, ki'nn ariv twa? Mo ti zanfan dan lapenn. Pe dir dan lapenn ki li malad? Li malad? Non. Ayo, Dayo. Wey, ki linn fer? Dayo. Mo pa fer, mo dir li pa pran dan sa. Dayo, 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 ki linn fer Dayo? Mo dimann twa ki linn fer Dayo. Sa ki pa konn Dayo, ale koze, koze, koze. Mo kouzinn sek, mo vinn gete. Ale koze, koze, koze. Mo ena lale Champ de Mars yer. Champ de Mars? Wi. Mo pa kone ki dimoun inn dir li koumsa al zwe. Ki ti ena laba, miting? Champ de Mars pa ena miting, ena lekours galoupet la. Ah, to ti ena lekours? Wi. Ale, dir mwa, dir mwa. Mo ale, li gagn so lapey. Hein. Mo dir li pran ti morso kas ki li met pou zwe la, li zwe ek sa mem. Ah bon? Sa kas ki li, mo dir li mete la. Wi. Ti fer enn ti 100 roupi akote, ti fer 200 roupi. Gard sa akote, ki ti so kas lapey lakaz. Li pran tou kas, li al zwe. Mo pa ti kone mwa ta. Mo al rant laba. Ler mo al trouve kouma apel sa? Ah, kouma to apel sa? Nou apel sa la. Ki zafer? Kan to zwe lekours la la. Ah, kouma biznes deroule? Bookmaker. Bookmaker? Wi. Bookmaker. Wi, ale, koze sa mem, sa bann zafer la mem ki. Mo dir, mo ti zanfan, mo asiz akote li koumsa la, pe gete, met tablo paret laba. Hein? Mo al dir, 1 pou 150, 1 pou 150, 250. Me si to rant dan sa lafoul la, la. Mo dan lafoul, mo pe gete. Vie dimoun kouma ta, to pa onte, to al laba. Mo pe get souval galoupe. Ale, koze. Zis mo deboute koumsa la. Wi. Otan lot ti boug vini bien kravate, tou bien. Divan tou dimoun la. 50 000 lor enn set. 50 000 lor enn set, met sa pou mwa. Mo dir twa. Wi. Mwa sa ti boug bien kostime, bien la, dir 50, met 50 000 lor enn set la. 50 000 lor enn set? 50 000 roupi, me twa la. Ah, ah. Mwa, mo tann dir enn set, mwa, mo tann dir enn set, met 50 000 la. Wi. Mo isi, mo zorey inn ouver, lek mo pale. Mo ti zanfan, li finn pran tou so kas lapey, ta 40, mo krwar kouma kas lapey, pi Li gagne. Li gagne. Ay. Non, li met tou lor sa enn set la. Ayo. Li pran tou so kas, met lor enn set. La, mo get deryer. Wi. Mo ti boug fini kostime la, fini pran so tiket, li ale. Wi. Tou pe vini, pe dir enn set. Mo isi, mo rantre, mo dir met enn set. Si to rant ladan. Wi, be enn set, ta 50 000, dimoun met lor enn set. Ale, koze la. Mete, mete, ta souval large laba, mo leker pe ale koumsa, bouda, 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 bouda. Mo fini mazine, mo pey mo tan, mo pey tou bann det ki mo ena. Pa ki mo met 50 000 sa. Sa, bien. Me 50 000. Seval la pe galoupe, galoupe. Mo dir tou seval rantre. Seval seki mo zwe enn set la. Wi. Li osi rantre. Non. Zis lor bit li ratrap sa, mo sir. Non. Hein? Li ankor pe fer lari di gouvernman, li pe vini. Enn set la. Ah, seki isi fini rantre. Tou fini rantre. Ah. Lerla mo la trouve kot biznes la deroule. Ah, biznes la deroule. Ah, yo. Kone kouma li deroule sa, kouzinn? Mo pou koz for, bann la kapav tande, bann vwazin kapav tande. Dousman, be to. Atansion, bann la rant dan piez. Non, me zot rantre, seki anvi rant dan piez, rant dan piez, li pena lespri. Mo al kone, mo al pran ransegnman kouma sa deroule. Wi. Ena bann dimoun li pou vini spesial, li. Mo dir li travay pou, travay lekip apel sa. Wi. Li, li pou vini pou koz for la. 30 000 de kat, 30 000 de kat. 30 000 de kat. E marke bann dimoun la, li koz pli for ki tou dimoun zot. Atann, atann. 30 000 roupi, to koz for, ta? 30 000 de kat, 30 000 de kat pou mwa. Twa, zis twa. Twa? Ame pa deryer swiv twa. Zis twa ki ena letan ek sa bann zistwar la. Non, bizin kone kouma tou dimoun pa rant dan piez. Tantasion, li enn gran zafer sa. Kifer dimoun la, si zot 50 000, met lor enn seval, li mark lor enn ti papie trankil, li donn sa laba, ouswa li rod dousman. Eh, Rosie. Rosie, mo gagn ti letan, mo al fer enn letour kot li. Me so lakaz inn vinn koumadir enn zoo ta. Be sa, me mwa osi mo kontan zanimo ta. Pa dir sa. Li pena sa ti trwa kar la, la. Wi. Mo al laba koumsa. Mo trouv li pran long lezar ver koumsa. Vivan. Be mwa, mo ti krwar plastik. Ler gete seki vre la, mem vre zafer la. Wi. Me se ta mo leker ti kapav arete, li amenn sa divan mwa koumsa, sa vilin. Vilin. Non, pa de vilin, zoli. To leker ti kapav arete. Apre, li ena sa kot li ankor, li pe swagn lera. Kouma apel la, lera? Li kouler soz la, li rant dan larou koumsa, zot met dan larou. Sa, Amsterdam. Mo krwar sa mem. Hein? Li met sa pe roul dan larou, ta. Bann la pa ti kone kouma apel sa, apel Me li ena zako, li ena lezar, wi, li ena lisien, li ena tou. Me so lakaz inn vinn kouma enn zoo. Mo pa kapav la, mo pa manze, mo pa bwar dite, nanye kot li ditou, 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 ditou. Akoz li swagn zanimo? Pa lakoz li swagn zanimo. Me pa sa bann zafer la, mo pa kontan. E mo la kone, poul, kan ena poul. Wi. So femel, kouma apele? So madam, hein? Poul, misie, madam, kouma apele? Me misie, ki misie, madam? Poul, poul, poul. Misie, madam, pa kapav apel poul, poul, poul. Kan to enn poul, to dir enn poul, enn kok. Enn poul, enn kok. Wi. Enn kabri. Enn kabri. So mal, so misie, kouma apele? Me enn bouk. Enn bouk? Wi. So madam, kouma apele? Me so madam enn kabri. Hein? Pa vinn koz franse, to dir mwa enn sev la, hein? Pa koumans to bann zafer la, mwa, Eh, ay, pa sa. Non. Tou zafer enn mal, enn femel, to gagn li koumsa. Wi, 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 to gagn li koumsa, wi. Enn vas, enn toro. Toro. Wi. Hamster. Te hamster. Kot mo pou al kone? Enn ti lera blan, to pe gete la. Wi, wi. So madam. Kot mo pou al kone so madam, kouma apel li? Fek get taler la, la. Kontan li mem get li mem, mo pa get li, kouma to pou al dir mwa sa? Madam apel Amsterdam. Non, so madam. Wi. Amsterdam. Wi. Ah, sa so madam. So madam. Ah, to pa kone sa. Erezman to dir mwa sa, kouzinn. To pa kone, to pa, letranze vinn kot twa, to kapav kone, li bliye, to pa kone, to pa kone ki bizin dir, ki pe koze, ki pa pe koze. Ah, la, li met enn lokater kot li. E bon lokater, ta, bon lokater. Bon lokater? Kot to, mwa, dir mwa bonzour, bon ti bonswar. Bonzour, bonswar. Bon lokater, donk, li vinn propriyeter laba. E li bon, li vinn propriyeter, li, to koumans parti pti, apre to monte. Napa sa, kouma to bet koumsa, pa pe kapav koz ek twa la? To dir mwa enn lokater. Wi. Aster li vinn enn propriyeter. Mo bizin ankoler la? Napa sa ki mo dir twa, li kouver so katora, pa pey li. Zafer inn al la. Atann, pa kapav kouver katora dimoun bizin pey twa, to kouver mo katora, mo bizin pey twa. Ato, mwa to difisil konpran koumsa. To fatigan. To kone, to koumans vinn, to koumans Pa kapav vinn fatigan. Pe dir twa, li pa pey li lokasion, li pa pey larzan lokasion tou le mwa. Ah, se lor la, dir mwa sa, dir mwa kouver katora. Me samem apel sa, to fer koumadir to pa kone, to pa pe kone ki mo pe dir twa. Li pa pey li lokasion, aster zafer inn al lakour. Wi. Zafer inn al lakour. Li dir, kan mo pou gagn enn lakaz, mo pou ale. Ala li reste tou. Zafer koumsa pa peye, li res koumsa mem. Eh, ta. Pov Arlin, to get so figir koumsa, vinn tipti koumsa, pa pe kone ki pou arive la. Eh, ta, mo fer mwa, to pe koz lokater, kouzinn, lokater, propriyeter. Apre, to dir mwa, lwe sa, met so vinn res kot twa. Lwe sa lakaz la. To gagn ti kas, to kapav, to pa plas te bos swale la. Non, pa bizin, pa bizin. To kone lontan kouma to get enn propriyeter, enn lokater? Mo pena manze. Lontan. Ekout mwa. Hein. Mo pena manze. Mo pran inpe dilo disik, mo met enn tipe rasid ladan, li vinn sa groser la. Personn pa konn mo problem. To ena rezon. Wi. Mwa to kone, lontan, hein, aster korek. Lontan kouma to ti konn enn lokater ki res dan lakaz la, e se enn propriyeter ki res dan lakaz la. Mwa to kone. To ramas sa repons la, mwa ale, to pa resi reponn sa, mo resi. Mo pa kone. Mwa to kone, to pas kot enn lakaz la, mwa to kone. Hein, gramatin letan to leve, si to pou trouve koumadir ena zour tou so po fler pa la, to kone pa'nn pey lokasion. Zame. Fasil to kone enn propriyeter, enn lokater. Sa to kone lokater. Mwa to pase kouma la, to pou trouv tou bann plant ki plante dan bann fler. Wi. Plant direk dan later. Ah. Sa to kone propriyeter ki res la. Ah. Lokater tou fler dan po. Pie mang tou dan po, to kone, sa inn mete stand-by sa. Kouma li pa pey lokasion, li kouver to katon, ale. To bizin kone tou sa la. Ale. Ale. Eh, to pe ale la? Mo ale. Rann mwa enn servis, to pran to komeraz la, to ale, mo pa'nn dormi ar sa de nwit, koumsa mo get sa, mo gagn kosmar. To pa kapav dir mwa komeraz. Mo bizin met sa, eh, pran sa, to ale. To pa kapav dir mwa komeraz, li aranze sa. Non, pran to brans, sepa ki dibwa gali-gali to amenn kot mwa. Pran to zafer, to ale. Gali-gali sa? Pran to zafer. Ale, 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 tir sa, tir sa. Tir sa, mo pa ale trouve. Met dan to lakaz. Sa pa fer nanye, mo pou get twa bien. Ah, met li zis kot to dormi, met kot figir to mari. Wi, pa fer nanye. Met mal tet mo dibwa. Pa ramenn kiksoz kot mwa ankor, mo pa bizin. Kantite mo ena tro boukou. Te mo rode apre.